Бастакы видео миллион ылбыт, миллион просмотр ылбыт. Өр баҕайы билиминэн ким бир бастакы видеон хаһан даҕаны элбэх просмотр буолбат сразу. Олох хаха хирин дьоннорун били кытта билсиэхтэрин эбиэн хаамаҕараллар. Хаха хириттэн сылдьабын диэтэхпинэ наар наар соһуйааччылар. В конце хим бир хим бир кытайгын дечер Хайдах YouTube каналы арыйарга хоруммуккунуй уонна хайдах хаалаабыккыный? Хаамай ыарахан монтаж. Хайдах эмискэ баҕайы маннык рекомендацияҕа баран хааллыный? Олох дьоннор барыта интервьюга ыҥырбыттара эмиэ бачча тымныы туохха олорон эрэ иһин бир ыныртык хайдыбыппыт. Уонна билигин кэлэн YouTube арынар, YouTube канал арынар төһө сөп дии дуу? А так 1 миллионҥа 1 миллион просмотр буоллаҕына где-то 1 тыһыынча ин доллар оннук буолуон сөп. Впервые в Якутске новый автомобиль из Китая, бизнес-седан D-сегмента Chery Arrizo 8. Двигатель GDI объемом 1.6 и мощностью 186 лошадиных сил. Сегодня мы познакомимся с этим потрясающим седаном, который сочетает в себе элегантный дизайн, передовые технологии и высокий уровень комфорта. Chery Arrizo 8 представляет собой седан, который притягивает взгляды своим стильным и современным дизайном. Он обладает гармоничными линиями, выразительным передним решетчатым рядом и эффективными передними LED-фарами. Аэродинамичные очертания делают его не только эстетичным, но и способствуют повышенной эффективности топливопотребления. Arrizo 8 разработан с акцентом на комфорт и удобство для всех пассажиров. Это просторный интерьер с высококачественными материалами позволит вам ощутить настоящую роскошь. Водительские и пассажирские сиденья обладают повышенной эргономикой и регулировками, чтобы обеспечить идеальную посадку для каждого. Chery Arrizo 8 оснащен передовыми технологиями, которые делают вождение удобнее и безопаснее. Infotainment – система с большим сенсорным экраном представляет доступ к мультимедийным функциям и системам навигации. Передовые технологии ADAS – это 18 помощников водителя при движении, контроль удержания в полосе, интеллектуальный круиз-контроль, торможение перед препятствием, круговые камеры на 360 градусов. Автоматическая система контроля климата обеспечивает комфортный микроклимат в салоне, независимо от погодных условий. Оснащен современными системами активной и пассивной безопасности, включая системы стабилизации, контроль давления в шинах, антиблокировочную систему тормозов и многое другое. Самое приятное – это гарантия 7 лет или 200 тысяч километров. Arrizo 8 доступен с различными вариантами двигателей, которые сочетают в себе мощность и экономичность. Если вы ищете автомобиль, который обеспечит вам комфорт и уверенность на дороге, Arrizo 8 – отличный выбор. В эту пятницу, 28 июля, всех ждем в салоне Chery на презентацию Arrizo 8. Будет интерактив, конкурсы и розыгрыш подарков. Дорооболорун доҕоттор, Үнүр Дыгын оонньууларыгар өйдөөн көрбүккүт буолуо, Күннэй Босиковалыын эһиги тэбилиһиннэрбитим. Кини бэйэтэ YouTube каналлаах, ол YouTube каналыгар Саха сирин туһунан английскайдыы кэпсиир. Почти 1 миллион сурутааччылаах. Бу күннэргэ кини атын дойдуга барар. Ол иһин бары не успейдаан подкаст буоллубут. Көрүн, истин, сэргээҥ. Онон бу Күннэйи саха дьоно бары билиэхтээххит дии саныыбын. Уонна киэн туттуохтаахпыт. Холобур оҥостоммут оннук почти миллион сурутааччы диэн жесткай дии. Хайдах YouTube каналы арыйарга хоруммуккунуй уонна хайдах хаалаабыккыный? Ото мин бэйэм Кытайга олоро сылдьыбытым 2016 сылга көспүтүм. Кытайга үөрэммитим уонна параллельно үлэлиир Кытайга. Ол онно уже туохтаах этим бэйэм китайскай компанияҕа эмиэ видео устар этибит. Ол иһин мин онно сценарий толкуйдаан, дьоннору булан, хайаан устар этибит видео. Онно бэйэм интэриэһиргиир буоллаҕым диһин бир видео устарбын уонна Кытайга олороһор-тахпына омуктары кытта көрсөрбөр омуктар наар интэриэһиргиир буоллахтара дии хантан сылдьаҕын хайыыгын диэн ону хаһан сылдьабын диэтэхпинэ наар наар соһуйааччылар уонна били особенно климаппыт туһунан кэпсээтэхпинэ особенно кыһын маннык тымныы буолар диэтэхпинэ наар соһуйааччылар хайданник тымныыга олороҕут диэн уонна кинилэр наһаа элбэх боппуруостаах этилэр ол иһин ону хайааммын. Интэриэһинэй баҕайы диэн уонна бэйэм Саха сирин туһунан кэпсээрибин YouTube канал аһыммытым. Кытайга уонна олоро сыртахпына элбэх баҕайы омуктар саха сириттэн сылдьабын диэтэхпинэ ким элбэх киһи билбэт этэ. Почти ким да билбэт этэ. Ол иһин билиһин биир хайдан билбэттэр диэн били хайда эрэ туох диэххэ Как-то было некомфортно, ол иһин мин YouTube канал аспытым. Саха сирин кэпсээри, культуру, традиции уонна билигин элбэх киһи аһа билбитигэр наһаа үөрэбин. Элбэх киһи көрөрүн наһаа үөрэбин. Өссө азиатка буллаан дии. Ото биһи азиаттар бу Оны көрөн бараннар өссө быһаарыхан Ты мен мехер таам итасыбын. Россията дьон диин. Онда хайра бар диин. Хайдах оннугу иин дииллер Ага, кытайдар вообще кытайдарга эттэхпинэ кытайдар вообще туох диэчилэр. Типа не шути диэчилэр. Ну, шутишь что ли диир буоллахтара дии. Ону буоллар хуох шуткалаабаппын, они ожидают увидеть мындык блондинку с голубыми глазами. Ону миин типа оннук буола хатыыр дии саныыллар, оны оннук типа шути гынар дии саныыллар. Ону оннук диэтэхтэринэ хайдара миэхэ били хим биир били Ух, шути гымаппын диир буллаам дии. Ону оллар олох итэҕэйбэттэр этэ. Онно онтон кэпсиибин, 10 мүнүүтэ где-то ордук кэпсии сатыыбын хаха хире манна онно турар азиатскай чайыгар баар индиан кэпсиир буллаам диһим бир. Ага, ага дииллэр, онтон боллар хим биир в конце у тебя же все равно, значит, предки были китайцами, это этот, часть России когда-то была, принадлежала Китаю дииллэр, но это люди, которые хим бир билбэттэр буоллаа географияны үчүгэйдик аха оһолен в конце хим бир хим бир кытайгын дечилер оһол Ок диэн бараалаан чалаан айка диэн бар онтон билигин хин элбэх киһи билэр буолан наһаа үөрэбин Үчүгэй Биһи сразу билбиппит уже YouTube канал устан эрэргиттен. Хас тыһынчаты уже сүүс тыһынчаттан ин уже билбитим быһала. Кнопка ылбыкка дигин аха быһа тутар ылбытым бата ди. Аха, хотуртаҕа ылбытым. Бастакы биэриилэргин ханныктар этилэри, хайдах этилэри? Именно традиция биһиги быыппыт культурабыт туһунан кэпсииллэр этэ да? Аан бастаан хаҕалыырбар мен били китайскай компания үлэлиһиртаҕым дии. Онно биһиги Кытай олоҕун эмиэ кэпсиһи аан бастаан. Онтон иккис видеом ду, үһүс ду видеом хаха хирин туһунан этэ. Ону бэйэм бэйэм кэпсээтэҕим дии. Мин бу күннэйбин, онно хаха хириттэн кэпсиһыдьабын индиэн уһулбутум. Оны сразу элбэх просмотр бута. Ото ол хаҕана где-то түөрдэн иин тыһынча боло. Ол элбэх этэ уже. Биир бастакы ин видео, иккис үһүс видео этэ. Элбэх вопрос бар төбөр. Хайдах эмискэ баҕайы маннык рекомендацияҕа баран хааллыный? Уонна ол YouTube канал компания канала этэ да бастаан онно ол биир канал этэ дуу или туспа компания канала бар этэ Хох мин уопсайынан туох стартап компания үлэлиһичибитим Кытайга. Онно биир Китайы кытта үлэлээн хаалааппыт. Биһи иккиэн биир приложение разрабатывали. Маркетинга үлэлээбитим. Онно маркетинга үлэлии ырыттахпына маннык идея киирбитэ иккиэммитигэр. Чэ, эн YouTube канала ас диэбитэ, эн потенциаллааххын диэбитэ, уонна кытаһириҥ туһунан кэпсээ диэбитэ. Бэйэн омук били иностранец буолаҥҥын, экспат буолаҥҥын олоҕун туһунан. Онтон оннук хаалаабытым. Элбэх баҕайы онно өссө туспа каналлаах этибит эмиэ. Ол компаниябыт канала. Ол онно бартын сценарий хуруйан дьоннору булан хайаан биһи оннук постановкалаан уһулар этибит. Оны уже опытыннаҕым де билэр этим. Били хим биир токкуйдаан били что именно вот интересно людям били аналитиканы көрөн хайаан оннук били үөрэтэн хайаан уже опыттанан оннук хаалаабытым. Туох хайысханнан үлэлиир этэй ол компания? Ол компания биһиги приложение оҥорбуппут Airbnb курдук гынан баран на долгий срок. То есть можно было, били, найти соседа, били, хос ин сдавайдылар дьоннор, он бесплатно барда. Туризм кытта Туристер Недвижимости курдук, он, ну, как Airbnb, но на долгий срок. Туристер үксүн туталар ба? Хух бе местные люди эме. Пекин, Шанхай, Шэньчжэнь, Гуанчжоу, короче, ол улахан куораттарга бартыгар аһыллыбыта билейин. Уже. Эн курдук майгынныр каналлар бааллар ду Саха сирин туһунан кэпсиир? Бааллар, аха, бааллар. Саха сирин туһунан. Мария Life in Якутия бар. Онна омуктар кэлэллэр. Омук блогердар кэлэн Саха сирин туһунан усталлар. Ол омуктар биирдэрэ кэлэн точечнай оҥороллор ба. Онтон постоянно устар Мария да уонна Энде Аха, аха. иккиги. Аха. Именно саха сирин туһунан бу олохпут дьаһахпыт, культурабыт туһунан тоҕо ити хайысханы талбыккыный? Атын хайысхалар эмиэ бааллар этэ дьиҥэ. Ото мен бэйэм хин биир омук сиригэр олороммун хин биир ахтар буоллаам ди хаха хирим туһунан. Оны мен ханаабар хаха хире наһаа интэриэһинэй. Бэйэм наар омуктары көрүстэхпинэ наһаа маннык кэпсээччим. Биһиги маннык олоробут, оннук олоробут, онно биһиги маннык курдук суровай климакка олорор дьоннор хуохтар били сир дойдунан. Биһиги хаха дьоммут наһаа туох дии бачча тымныы туохха олорон эрэ иһин бир ыныртык хайдыбыппыт. Онно ону иһин бир кэпсиир интэриэһинэй дии саныыбын. Бастакы видео миллион ылбыт, миллион просмотр ылбыт. Туох тема туох теманы кэпсээбиккин инна? Эмиэ Саха сирин туһун этэ. Саха сирин туһунан биһи климат туһунан, ас туһунан, а уонна бэйэм бэйэбин устубутум. Биир видео баар этэ, онно устубутум, кэпсээбитим вообще туох интересные факты диэбит курдук хахайырын туһунан. Биһиги били таһаджа хайыут хөтөлүбүт ти били туохха озеро Апрутка. Ол туһунан онна Ой, тохтон, ханыахпын да тохтон умнан кэс. Устубуду бараатта буолла били. Ыалдьыттарбар вопростары хаһан да бэлэмнээбэппин эрдэппэппин. Ол иһин сразу ыйтан. Let's Тохты, это химби хахайрын туһуна да. Оно интересные факты деп курдук. Про климат, как люди живут, что мы делаем, хобби, инде курдук. Хас күнүнэн ол миллион просмотр буолла, төһө үөрбүккүн? Түркеттик быһылааҕа олох биир нэдиэлэ иһинэн биир нэдиэлэ иһинэн дуу хас хас эрэ күн иһинэн олох 5 миллион буолбута ду хас миллион буолбута 7 миллион буолбута ду быһылаах этэ аха оннук быһылаах этэ мин оннук бастакы буолар ээ оннук буолар ээ оннук гынан баран били умтан кэһэбин мин били түргэн баайдык бартын хайаан кэһэбин били маннык детальныйын өйдөөбөппүт но оннук буолбута ол бастакы видеом рекомендация оннук элбэх киһиэхэ тахсыбыта онно YouTube бэйэтэ эмиэ таһаарбыта Инстаграмыгар. Ол видео кэнниттэн төссө элбэх баҕайы хаһыат суруйбута. Омуктар хаһыаттара, омуктар новостиларыгар эмиэ барыта тахсыбыта. Маннык Саха сиригэр дьоннор олороллор диэн. Маннык температураҕа. Минус ол биэһэн биэһэн биэс градуска маннык дьоннор олороллор диэн элбэх баҕайы статья тахсыбыта. Улахан инфоповод таһарбыккын дойдуга. Он, аха, ол саҕана оннук этэ элбэх баҕайы киһи таһаарбыта. Олох дьоннор барыта интервьюга ыҥырбыттара эмиэ омук сиригэр. Чэ, уопсайынан, аха, элбэх. Уопсайынан саха сирин туһунан билбэттэр эбит. Олох билбэттэр эбит. Дебүс тыны ханаада бит сахарсаҕы. Аха, аха. Онон наһаа интэриэһиргииллэр. Видеоларым большинство били үчөйдүк үчөй баай маннык ыал ыйын туһунан кэпсиэхпин баарымын били дэриэбинэҕэ олорон үчөй баайы олохтоохтор семейные ценности үчүгэй баай отношениялаахтар, наһаа үчүгэй оннук олороллорун туһунан устарбын сөбүлүүбүн. Ону көрөннөр били элбэх баҕайы омук дэриэбинэҕэ кэлэн кыайан олоруохпун сөп дуо диэн ыйыталлар наһаа элбэх киһи. Онно онно баран олордохпуна тугунан үлэлиэхпин сөбүй диэн оннук диэн ыйыталлар мииттэн вопрос кэлиэхтэрин наһаа баҕарар. Өттүн үксүн кэпсиир дии. Аха, оннук көрөннөр наһаа хайыыллар, наһаа бүлүүллэр. Потому что иһин бир улахан куоракка олорор буоланнар били Мин итинник видео оҥорорбун наһаа сынньаналлар уонна наһаа сөбүлүүллэр уонна олох хаха сирин дьоннорун били кытта билсиэхтэрин эмиэ наһаа баҕараллар били үчүгэй өттүттэн били көрдөрөр буоллаҕым дии ону ол наһаа хайыыллар кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар. Канал статистиката аудитория ханнык дойдулартан уонна хас саастаах дьоннор көрөллөр эбитий? Ата статистика иһин бир хүрбэ аҕыс күн буола-буола иһин бир уларыйар наар уларыйа сылдьар. А так наһаа уларыйбат били постоянный дьоннорум туох көрөр дьоннорум это Америка, Индия, Канада, Великобритания уонна Филиппинтан эмиэ көрөллөр. Били Филиппинтан били итии иһиттэн көрөллөр, потому что кинилэр хаһан даҕаны хаар көрбөтөх дьоннор буоллахтара дии. Онон наһаа интэриэһиргииллэр. Кинилэргэ төгүрүк сылы быһа сайын турар ба. Аха, уонна кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар хаар көрөр. Тымныы били зимой прочувствовать зиму, зиму наһаа хайахтарын баҕараллар. Монетизацияҕа киирдибит. Хас көрүҥ баарый монетизация көрүҥэ? Уонна 1 миллион просмотртан төһө чохуккобайынан диэххэ да? Төһөнү ылыахха Ото ол барта иһин биир элбэх баайы критерийдаах. Допустим, эн каналын финанс туһунан буоллаҕына элбэҕи төлүүллэр, путешествие туһунан буоллаҕына аҕыйыыр. Ханнык странааттан эйин көрөллөрүн эмиэ онно ынырык улахан влияние хайыыр. Допустим, эйиттэн Индияттан көрөр буоллахтарына, аҕыйаҕа төлүүллэр, онтон Америкаттан көрөр буоллахтарына элбэҕэ төлүүллэр. Чэ ол странаттан эмиэ наһаа хайыыр влияет. А так биир миллиоҥҥа биир миллион просмотр буоллаҕына где-то биир тыһыынча ыйын доллар оннук буолуон сөп. Но это иһин биир уларыйа сылдьар. Билиҥҥи курсунан 90 тыһыынча сокуобай. Аха. Ото ол уларыйа сылдьар буо долларбыт. Наар. Кыра буолар улаатар хайыыр. Онто били монетизациянан зарабатывай дигин ба ди. Аха. Стабиль. Атын хаамай элбээбитэ ыйга төһөнү ыла сылдьыбыккыный? Ой. Мен онук хаччыгын туһунан наһаа кэсирбин наабылаап. Били даже дьоннорбуттан даже ыйыппаппын оннук били хаһы хайыгыт диэн. Очоҕуна олоххор тиийэр диэххэ да? Онон тиийэр аха. Билин сүрүн үлэҥ онон ба? А? Сүрүн үлэҥ ити ба ди? Оннук аха. Онтон рекламный интеграциялааччыгын ду? Рекламная интеграция меха уже хаһан хайааппыный последний раз? Шесть месяцев назад им было. Последний раз онон наһаа хайааппын рекламаны. Редко олох. Ол реклама туохха сыанаатый? Ханнык тэрилтэтэй? Омуктуу компаниялар этэ большинство. VPN, BetterHelp диэн эмиэ психолог булар компания Индия курдук. Международный Международный компаниялар, ага, американскай. Омук дьоно саха сирин көрөннөр туох дии эбитий? Ото омук дьоно саха сирин наһаа интэриэһиргииллэр, кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар уонна наһаа үчүгэй дьоннор дии саныыллар. Уонна айылҕатын наһаа интэриэһиргииллэр. Чэ уонна ити экстремальный путешествие курдук кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар. Кыһыҥҥы өттүн Кыһыҥҥы өттүн. Кыһыны били кинилэр били маннык хим бир кинилэр оннугу олорботох буллахтара дии. Биһи буоллар биһиэхэ это же как норма буоллаа дии. Онтон кинилэр ону наһаа интэриэһиргииллэр. YouTube бу биһи курдук кыра ахсааннаах дьонтон омукпут омук буоллахпыт тиһахлар. Төһө көмөлөһөр дии саныгын? Төһө суолталааҕый? А, оннук буоллаа дии. Хана били хин хин элбэх киһи уже онно били омук блогердар кэлэллэр эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Кинилэр кэлэннэр хаха сирин туһунан наһаа элбэх киһи билэн хаха сиригэр маннык дьоннор олороллор эбит дуу диэн ынырык туох буоллаа дии көмөлөһөр буоллаа дии хаха сирин элбэх киһи билэрэ үчүгэй буоллаа дии. Онтон Ютубу тоҕо именно талбыккыный? Соцсетьтер элбэхтэр дии. Инстаграм бар, там ТикТок диэби курдук. Мин били китайскай компания үлэлии сылдьыбытым дии, онно биһи видео устар этибит. Онон наһаа сөбүлүүр этим. Били сценарийын суруйарбын, бу маннык маннык устабыт, хайыырбыт. Бэйэм ол өттүнэн үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Наһаа интэриэһинэй дии саныыбын. Инник били сценарий толкуйдаан, текст суруйан, ону ол өттүн наһаа сөбүлүүбүн. Олох тугуҥ да, отдушинаҥ да. Аха, сөбүлүүбүн аха. Миэхэ сценарийда суруйаары Мин сценарий хатан суруйбаппын. Онно били төбөр бар, интуитивно чаманнык буолуохтаах диэн баран гастаан биэр. Ну, хаһан даҕаны суруйбаппын. Биирдэ эмит редко суруйабын. Это били рекламная интеграция заказ киирдэҕинэ диэбик онно дьэ кыратык суруйаан тык-тык-тык маннык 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 диэн Ото биһи урут уруккуттан һин биир мин көрөһөр Билин да ынырык элбэх киинэ көрөр буоллаам дии. Ону киинэ көрөммүн били маннык интэриэһиргиибин били маннык оо маннык хайыыр эбиттэр дии аан бастаан маны угаллар онтон оннук хайыыллар иһин бир ону бартын анализируйдуур буоллаан дии маннык үчүгэйдик көстөр оннук үчүгэйдик көстөр бу допустим туох өттө интэриэһинэй үчүгэй баайдык остуоруйаны хоруйбуттар диэн мин бэйэм элбэх баай киинэ көрөбүн оһоле интэриэһиргиибин хайдах киинэлэр көрөгүн сөбүлүүгүн Ой, мин элбэх баайы триллер көрөбүн. Триллер уонна документальный киинэ көрөбүн. На реальных событиях На реальных событиях инде курдук наһаа сөбүлүүбүн наһаа. Туох оны хагалар туох индустрияларда олох тахсып наһаа у меня олох гордость за наших ребят. Туох бар кинофестивальга кытталлара олох били элбэх баа киһиэхэ химир кэпсиир буоллаам дии биһи хагалар маннык ол били недавно Оскар Оскарга кыттыбыттарын эмиэ олох наһаа үөрэбин. Аха, наһаа үөрэбин уонна олох у меня гордость. Бачча кып-кыра норуот буолан бараммыт иннэ кинофестивальга кыттан хайаан барбытын олох ынырык туох дии саныыбын. Малочисленный народ буоллах. От билигин малочисленный народ диэн ааҕыллыбыт да. Миллион буолбут да. Ол ата уже малочисленный буолах буоллаа дии. Ото иһин бир аҕыйах народ буолан буолан иччэ ыраах барарбыт. Миллион буолах да. Ата Идархан Инстаграмыгар миллион буолбут диэбит. Аа. Ата ол иһин бир аҕыйах буол. Үс үс, төс үс тыһынчадан аҕыйах. Онно иччи араах тиийбиппитигэр ынырык олох. Онно хахалар уопсайынан мин ханаабар регион Якутии наһаа хайдыылаах тиһаныбын. По сравнению там, с другими регионами, да. Онно мен Москваҕа эмиэ үөрэнэ сылдьаммын иһин биир биһиги региоммут даже Москваны, ото Москваны кытта, конечно, хайыр ыарахан буоллаа дии, но с другими регионами холоотоххуна биһи региоммут наһаа хайдылаах диһаныбын. Туох өттүнэн хайдылаахай? Биһиги наһаа креативнайбыт диһаныбын, уонна наһаа үлэһиттэрбит диһаныбын. Хахалар бу маннык вечно мерзлотаҕа эмиэ дьиэ тутар ыарахан буоллаа дии. Ону иһин биир хайаан биһиги постройки домов, ну, ол өттүнэн, конечно, я не разбираюсь, но иһин биир көрдөххүнэ ол өттүнэн үчүгэй дии саныыбын. Онно наһаа креативныйдарбыт. Омук дьоно саха сирин туһунан туох сыыһа өйдөбүллээхтэрий? Ото кинилэр туох дии саныыллар? Мииттэн наһаа элбэх вопрос оннук баар. Они думают, что у меня кожа плотнее. Били туох? Таба тириитин курдук халын. Аха, халын дии саныыллар һэ. Онно били строение, структуру били туоҕа атын дии саныыллар. Оны били тымныыга тоҥмоппун дии саныыллар һэ. Ол хаамый сыыһа туохтаахтар. Хим бир мин туох буллаам дии. Кинилэр кытта биир буолахпыт дии. Онно хим бир элбэх таҥас кэтэммит туох хайыр буоллахпыт дии. Ото таһырдьа таххар буоллахпыт дии. Онтон хоох кинилэр оннук дьаһаныылар. Ол туһунан биириҥ оҥорботоҕуҥ да? Ол туһунан ото Мин тиидим эмиэ чараас. Оҥоруохха наада буолуо. Саха сиригэр туризм төһө кэскиллээҕий эһэн аҕар? Уу, Саха сирин туризма ынырык буо. Хайын даҕаны, кыһын даҕаны кэлэргэ наһаа интэриэһинэй дьаһаныбын. Хайын буоллар рыбалкабыт даҕаны айылҕаҕа тахсан киһи сэргэйэрэ, сынньанара наһаа үчүгэй дьаһаныбын. Уонна ол өттүнэн эмиэ мин үлэлиэхпин баҕарабын. В будущем сайын уонна кыһын дьонноро хахайрын көрдөрө хайыахпын баарабын, былааннаахпын. От, от үлэтэ уонна сайын. Аха, онно от үлэтигэр ыытахха хөп. Сайылыкка ыытахха хөп. Балаҕаҥҥа олордуохха хөп. Кус, сааскы кус, күһүҥҥү булт. Хаамы үчүгэй бо оннук. Оннук кинилэргэ оһуох бо. Оннук хайаатахтарына наһаа астыныхтара дьаһаным. Экзотика. Онтон контент оҥороргор туох ыарахаттары көрсөөччүгүнүй? Хамы ыарахан маннык спектр эйиэхэ тугуй? Хамы ыарахан монтаж. Ырбай монтажтаатахпына били тугум уже халаялабын били. Выгорайдаан. Выгорайда. Били хороор. Урут өссө ырбай оҥорооччум. Икки неделя хороор хөп. Ото билин да хороор икки неделя оҥоруохпун хөп били. Наһаа элбэх толкуйдубун. Били аан бастаан ханныгы тугу угабын интэриэһинэй буоларыгар, онтон маны ханна угабын индия курдук били наһаа элбэх толкуй баар эбит төбөбөр. Ону толкуйдаан, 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 онтон выгорайдаалабын. Онтон били уже в конце били э чалаадна диэн бар. Киһи ылайар эбит били биир тугу көрдөххөнө хаста даҕаны били киһи ылайар онно. Миэхэ сценарий суруйар ыарахан этэ. Ото сценарий суруйарга эмиэ хороор, били иһин бир творческай үлэ буоллаа дии. Онно эмиэ иһин биир өйгүн-төйгүн булан чаато суруйуохха диэн били. Хас биирдии сюжетиҥ аайы бардыгар сценарий суруйаҕын да? Эбэтэр Энен уппатта дии, итак, итак. Мене остуоруйа курдук буллаа дии. Ону ол остуоруйа курдук били интэриэһинэйдик уруйуохха наада. Били кинигэ кинигэҕэ суруйар курдук. Ким билбэт буоллаҕына күндэ биэриилэрэ картинкалар, видеокартинка барар уонна закадровый голос күннэй на английском языке. Онно же точный сценарий надо. Кэпсээн курдук буолар. Сценарий хас тылы биллибэт. Хаста даҕаны записьтыыгын, хайыгын. Мин наһаа профессиональный буолтахпын, а так били как как умею, так и делаю диэн курдук. То самое главное миэхэ туох историята интересный буолуон наада миэхэ. Озвучкаҕын айфоҥҥар просто записьтаһааччыгын да? О микрофоннахпын. Эй, ханныгый? Blue диэн. Китайскай да тугара? О, китайского да. Эс эс. А то ханныгы американскай бытта. А, э, блин, микрофоннорун оҥорор дии. Ага, да, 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 блю, өйдөөтүм аха, бастыы. Бырастыы гыныҥ. Оны сииллэри Атын ютубердары кытта кимнээҕи кытта үлэлэһэччигиний? Атын ютубердары кытта да. Коллаб иһин баар этэ дуу? Коллаб суох этэ. А так омуктар хуруй хуруй хайдьааччылар коллаборация оҥороору уонна биир биир омук уола кэлиэн наһаа баҕарар. Кини эмиэ наһаа туох ынырык элбэх подписчиктаах. Ол ол уол бу кыһын кэлиэн баҕарар. Мииттэн ыйыталаһар хаһан кэлэрбин уонна бииргэ коллаборация оҥороор. Ол буолар дуһуохту билбэппин, конечно. Хайырыгар баар буолар кэмҥэ кэлиэн баҕарар. Аха, миин кытта били уһулаары кэлиэн баҕарар. Ол ол уол кэллэҕинэ эмиэ үчүгэй буолуо дии саныыбын, потому что кини даже Инстаграмыгар хас эрэ 4 миллион дуу, хас дуу, уонна ТикТогугар хас эрэ ынырык элбэх миллион, сүүрбэ дуу хас дуу ТикТогугар. Короче, ынырык туох. Уонна туохтарга туох быһылаах. Били именно кинини молодежтарга туох быһылаах биллэр. Эн аудиторияң, кстати, возраһын ыйпатахпын дуу? Мин возраһым хин хаастаахтар ютубка били аха уонна 40 и выше инди курдук да? Аха, элбэх паа киһи онно хуруйар туох диэн. А то 40 выше буотах, конечно. Чем преподаватели да по всему миру уонна бу кинилэр класстарыгар видеону көрдөрөллөр эбит. Бу маннык мин били видеоларга били Учебный пособие оҥоро Учебный пособие оҥороллор, потому что били видео бар, биир видео бар һэ, үчүгэй баҕайы туох туһунан семья туһунан Сунтаар Сунтаарга олороллор. Онно биир Ариан диэн уол бар. Ол Ариан уол наһаа үчүгэй уол, дьонноругар наһаа көмөлөһөр, туох мас кэртэр, дьонноругар туох от оттуур, наһаа көмөлөһөр. Ону наһаа хайыыллар били көрдөрөллөр. Онно даже оҕолоругар көрдөрөллөр, ол дьоннор бу маннык үлэһиттэр диэн. Онно премьер биэрэллэр. Ону ол омук оҕолоро премьер ыланнар, оннук хайыыллар, үөрэнэллэр. Маннык үлэһит дьонноругар көмөлөһөр диэн наһаа премьер ууруланаллар. Үчүгэй. Элбэх омук дойдутугар учебное пособие оҥоро сылдьар. Аха, оннук. Аха, онно бүгүн эмиэ отметкалаабыттара Инстаграмҥа. Наһаа үчүгэй Испанияҕа дуҕанна ду туох семья олорор этэ. Онно түөрт тухаста оҕолоохтор һэ. Оны ол видеону көрөлөр этэ. Оны оннук били кыра оҕолоругар көрдөрөллөр. Маннык үлэлииллэр диэн. Инстаграмҥа хас сурутааччылааххын? Инстаграммар хүрбэт ыһынчайын буолах где-то так. Онон аһа хайабаккын да? Аха, Инстаграмҥа олох таһаарбаппын, а так таһаарыахпын наада, аха. Таһаардахпына иһин эбиллэллэрэ буолуо. Аха. Ото үксэ Ютубтан билэн эйиэхэ Инстаграм кэллэхтэрэ дии? Аха, Ютубтан кэллэр. Тэбэһнэ бар Инстаграмҥар олоххун дьаһаххын, тугус сылдьаргын иин онно кэпсииргин Аха. бин наада буола дии саныыбын. Аха. Мин холоруну кынабын уонна Ютубка чисто качественный контенттары таһааран. Аха, конечно. Аха. Онтон омук дойдуттан кэлэ сылдьыбыт дьон бааллар дуу эн YouTube каналгын көрөн? Кэлэн буоха. Элбэх баа киһи хуруйар уонна мийтэн совет ыйытар. Тугу таҥнан барабыт диэн ыйыталлар наар. Уонна били эмиэ коллаборация саарылар эмиэ хуруйааччылар. Ону мин этээччим маннык маннык таҥнаат, ватник ылаҕат, пуховик ылаҕат диэн наар этээччим. Ону оннук кэлээччилэр. Ити былырыын ити Дрюбинскийин кэлэ сылдьыбыта дии. Ким? Дрюбинский диэн омук уола бар Ютубка. Аһарын туһунан кэпсээбитэ. Ол уол эмиэ өр баай кэпсэппиппит, ыйдыласпыта, ону маны элбэх били совет ыйытар буо. Ону көмөлөһөн били хайаан кэлэн уһулаллар диэбит курдук. Билигин YouTube канал арыныан баҕалаах дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэн этэй? Баҕарын курдук эмиэ буолуон баҕалаах дьоҥҥо. Ото самое главное не сдаваться. Где-то били өр баҕайы на себя работаешь буолла дии. Хин бир түргэн баайдык просмотр кэлбэт. Уонна хин бир на своих ошибках үөрэнэҕин. Чэ маннык уһулуохха наада, маннык уһулуохха наада диэн анализтаан, хайаан. Главное не сдаваться. Өр баҕайы билиминэн хин бир бастакы видеон хаһан даҕаны элбэх просмотр буолбат сразу. Ол надо работать, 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 работать. Баха эригэр часто олорбоккун дии, тас дойдуга сылдьаҕын дии. Билигин ханна олороҕунуй? Мин кэргэннээхпин. Кэргэним, кэргэммин кытта биһиги Кытайга олорбуппут. Кытайга олорбуппут. Мин где-то алта-сэттэ сыл олорбутум. Кэргэним буоллар 10 сыл олорбута Кытайга. Уонна биһиги билигин Туохха олорбуппут өр баҕайы локдауҥҥа. Үс сыл олорбуппут уонна хөп буолан баран Дубайга көстүбүт. Локдаун кэмигэр Кытайтан башик мини таһарбаттар диэн. Оо. Жесткай дии. Оһол диэн өр баайы хахайрар кыйан кэлбэккэ сылдьыбытым. Хахайрын ахтан ахан ыһыахты кэлли. Кэлэ. Ыһыах табакка аастаны, тугу уһуллу? Ыһыах үчүгэйдик олох ааста. Наһаа үчүгэй уонна киһи үөрэр били наһаа элбэх туох тутуу бөҕөтө барбыт эбит. Билигин бир өр сылдьыбатах буоллаам дии. Олох наһаа үчүгэй дьиэ бөҕөтүн туппуттар, наһаа масштабнай, организация олох ынырык үчүгэй дии саныыбын. Уонна инник курдук фестиваль аан дойдутугар суох дии саныыбын. Ынырыктаахай масштабный фестиваль уонна эмиэ мин санаабар ити фестиваль туһунан устууппут тибиһи уонна элбэх киһи билэн, элбэх киһи омуктар кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Наһаа интэриэһинэй дии. Ити икки күнү уһупту ханнык норуот инник бырааһынньыктыыр диэн курдук уонна организация Онно майгыныырча Игорь Кочевников пара буолуо. Ханыы ол ханнык? Игорь Кочевников түүр көмүктэр кэннэрэ. Аты кинилэр кэннэрэ Арыйатын хайысха буолуо гынан баран. Аха. Хастаҕаны маннык түүр Туох көмүктэр. диэн этэй били аата? Кыргызтар, казахтар, туроктар Татардар дии. Татардар туохтара бар. Ыһыах курдук эмиэ. А, ким эрэ диэн баар этэ. Сабантуй, Сабантуй. Аха. Только мин санаабар хим бир хахахира масштабный явно явно масштабный. Он хас киһи дьары 300 хаан эрэ рекорд буолбута дии. 300 тыһынча дуу, 400 тыһынча дуу киһи кэлбит этэ. Үс хатыҥҥа Аха, 300 тыһынча быһылаах. Оны били оһо хайдаабыттара дии. Ол эми рекорд Гиннесса киирбитэ дии. Хомустуу жыппыппатта. Хомустуу жыппыт этэ да Юра? Кумыс ыпыйти эмиэ. Чэ ол рекордтары кэпсир буоллахха. Элбэх киһи массовый хомустаһан буолбута. Элбэх киһи кумыс испиттэр. Ол эмиэ рекорд. Рекордсменнер бэбиппит уопсайынан. Наһаа маладьастырбыт. Креатив поди. Ховалех. Ыһык сюжета хаһан тахсары? Икки неделенен да. Икки неделенен бүтүрэбин да уохтуйбэппин. Амыстан. Ода икки неделенен иин таһарбыт киһи. На минуточку ыһыах буолбута бүппүтэ уже ыраатта диин. Ата билин хака хирер жер максимально биремэн жөдө катара. Ото айылҕаны наһаа ахтыбыппын, оһолен дьоннорбун кытта айылҕаҕа таҕыста таҕыс, дьоннорбун наһаа көрдөһөбүн айылҕаҕа тахсыбытта диэн уонна били күүс ылынабын. Киһи иһин биир хаха хирин айылҕатын наһаа ахтар. Уонна ахтаммын олох онно эрэ олох сылдьыахпын баарым. Оннук ба. Мин бу иллэрээ күн аҕай кэллим дии. Эбэхэ кэлбит эбиппин дии. Бүлүүттэн. Бүлүүгэ не бараммын неделя курдук ыттым. Олох место силы диэххэ. Аха. Наһаа полностью бартым нэхан. Он хайын манна наһаа үчүгэй дии. Хайын хаамы хаамы үчүгэй хайры. Хайын. Ханна Олох движение бөҕөтө. Мин манна хаһа кэлэмин олох күн аайы туох эрэ хаҥат били движение олох. Онтон наоборот мегаполиһы кытта холоотоххуна онно уже били наһаа элбэх били онно манна сылдьыбаппын, дьиэбэр олоробун. Онтон манна кэлэн олох күн аайы туох эрэ наһаа үчүгэй. Туох хоббилааххыный? Мин да хоббим монтаж. Кыттарбат монтажта. Айой, хоббим оттон билигин ото кырдьык ол онно били сыалым тугум барыта онно уонна тренажерка сылдьааччым спорт уонна тону бүттэ Ото хоббиҥ хаһа сылахтан хобби буолбутай монтаж? Ото ол хаҕана мин Кытайга көспүтүм кэннэ Кытайга вообще уопсайынан олоҕум туох диэххэ сөбүй? Хасарадан киһээҥҥэ дылы олох үөрэх, үлэ, без выходных үлэлии сылдьыбытым, кстати, ютубпун аҕалыырбар с понедельника били Кытайга 996 диэн фраза баар һэ үлэлиир. Оннук үлэлии сылдьыбыппыт биһи. Хасыара тоҕустан киһи тоҕуска дылы, уонна 6 дней в неделю, с понедельника по субботу, уонна воскресенье биир күннээх этим выходной. Ол онно ол воскресенье выходнойбар ютубпун устар этим, монтажтыыр этим, оны таһаарар этим. Оннук үлэлии сылдьыбытым без выходных. Где-то чэ биир иин сыл оннук үлэлээбитим. Уонна онно хобби диэн хохпулаа дии. Били үлэлээ да үлэлээ, үлэлээ да үлэлээ, оһолин хоббим уруккуттан уже бүппүтэ. Хуохата, онтон до этого үөрэнэ сырыттахпына уруһуйдуур этим. Онто уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Уонна туохха сылдьарбын сөбүлүүр этим. Музейдарга сылдьан, онно вдохновление ылан уруһуйдуур этим. Вот. А то мин туохтаҕына оннук жестко уруһуйдаабаппын, просто бэйэм бэйэбэр оннук уруһуйдуур этим. Хайдах ынньанаҕыный? Хайдах үлэҕэр концентрируйсагын аҕын? Ото билигин хим биир туох ынньалаҥ диэн хим биир ынырык важный аспект тиһаныбын олоххор. Оннук үлэлии сылдьаммын кыратык выгорайдаабытым. Били ыарахан этэ. Онтон уже билигин сынньанар диэн сынньанабын. Онтон суббота-воскресенье сынньанабын билигин. С понедельника по пятницу үлэлиибин, уонна суббота-воскресенье сынньанабын. Саамай сүрүмэ пурһыйпатаҕа эппин. Марын бастары итихтээтим. Үлэн, ото контент оҥороргор ити видеофрагменнарга диэн хайдах ылаҕыный? Кимтэн ылаҕыный? Заказтыыгын дуу? Биһиги туох Сунтаарга Радомир Сергеев диэн видеографтаахпын. Кини наһаа үчүгэй устар. Кининэн үлэлиибит Радомир Сергеевтин. Иккини үлэлиибит. Уонна бу куоракка Камахана диэн эмиэ бу туох команданы кытта үлэлиибит. Киирэн көрдөрүн уоттар бэт. Уох дииллэр уотта. Наһаа үчүгэй кысталлар Камаханалар уонна туох улахан будущийдаахтар диһаныбын. Радомир Сергеев эмиэ наһаа үчүгэй устар олох ынырык ынырык били маннык туох угаллары ыйын булан наһаа үчүгэй устар олох наһаа кинематографично устар. Уонна мен биир сүрүн боппуруһуйпатахпын. Дьону аһылла түһэн бараммын ыйытыам дии санаабытым. Бэйэҥ хантан сылдьаҕыный? Мин бэйэм мин дьоннорум Уус Алдантан сылдьаллар. Чэриктэй диэн дэриэбинэ. Онтон мин куоракка төрөөбүтүм. Иккис оскуоланы бүтэрбитим. Физико-математическай класска үөрэммитим. Уонна классный руководителем Эверстова Валентина Николаевна ынырыктаахай база туруорбута математикаҕа наһаа күүстээх учуутал этэ. Уонна олимпиаданан Губкина киирбитим нефтегаза. Ол онно киирэн бараммын ото уже билэр этим. Биһиги хаха хиргэр базабыт оскуолаҕа үөрэхпит ынырык үчүгэй дии саныыбын. Биһиги хаха хириттэн киирбит оҕолор бары ынырык күүстээх оҕолор этэ. Онно Ырлиттан элбэх баай оҕо киирбитэ, Кубкин эмиэ. Онно сылдьан били математикаҕа ыйын уже барытын билэр этибит. Прикладной математика иин уже оскуолабытыгар баар этэ. Ол иһин онно уже били хаха сирэ оҕолоро ынырыктааха өйдөөхтөр, күүстээхтэр диэн биллэр ол университетка. Ол иһин наһаа махтанабын. Онно үөрэммитим, Губкина бүтэрбитим уонна стипендиянан эмиэ Кытайга үөрэнэ барбытым. Вот. Кытайга эмиэ үс сыл үөрэммитим магистратураҕа. Оннук курдук. Уонна ол били параллельно үлэлии сылдьа, үөрэнэ сылдьан үлэлээн хаалаабытым. Аан дойдуга ютубер буолан элбэхти. Уонна билигин кэлэн ютуб арынар, ютуб канал арынар төһө сөп дии дуу, төһө хойут дии дуу, хөп дии дуу? Оттон самое главное эн бэҕэр вопрос ыйытыаххын наада. Эн маны дьиҥнээхтик интэриэһиргиигин дуу или дьоннору сайыһан YouTube канал аһыаххын баараҕын дуу? Дьиҥнээхтик бэйэн интэриэһиргиир буоллаххына, конечно, никогда не поздно. Хим биир киһи интэриэһин гэр үлэлиир буоллаҕына, хим биир кини до конца баран хим биир чего-то достигнет буоллаҕа дии. Онтон ким эрэ сайаһан, хайаан бардаххына, бэйэм-бэйэҕин истибэтэххинэ, лучше надо себя прислушаться дии саныыбын. YouTube каналы веди гынар төһө ыараханый? Ото бэйэтэ ыарахартар ыараханнардаах. Уонна ото бэйэтэ эмиэ плюстардаах буоллаа дии. Хим биир любой үлэҕэ оннук бу дии саныыбын. То главное творчество дии саныыбын. Хим биир творческай үлэ буоллаа дии. Ону маны толкуйдаан, хайаан, идея бөҕөтө киириэн наада. Ол өттүгэр хороҕор ыарахан буолан сөп дии саныыбын. Но үчүгэй дии саныыбын. Главное, ехать интэриэһинэй буолуон наада буоллаа дии. Он такая Барын этэн аһарбытын курдук туризм хайысхатыгар үлэлиэм диэтиҥ дии. Ол туһунан кыратык өссө хатылаан сырдатыҥ да арый аһаҕастык, киэҥник. Ото ол пока тугу даҕаны детально планнаабатаҕым, но били баҕам мин баҕам элбэх баҕайы омук киһитэ миэхэ почтабар суруйар буоллаҕа дии. Омук сир туох бар омук сиртэн аан дойдуттан бартыттан суруйаллар. Аха кэлэн көрүөхтэрин баҕараллар. Уонна именно. миигин ыйытаһаллар эн кыайан биһитини онно-манна илдьиэн дуо диэн. Ол хайысхаҕа үлэлиэхпин наһаа баҕарабын. Ону барытын үчүгэйдик былаанныахха наада, толкуйдуохха наада, үчүгэй баар туроператордар булуохха наада, кинилэр кытта үлэлэһэн хаамы үчүгэй Саха сирин өттүн көрдөрөн омуктарга кэпсээн һырытыннарыахпын наһаа баҕарабын. Уонна экстремальный туризм, уонна хайын ретрит курдук оҥороххо сөп Онна кинилэр били айылҕаҕа хин бир кэлэн хынньанан бара буоллахтара дии. Туох рыбалкалаан, от оттуу илдьэ Ото оннук курдук хайысхаҕа. Онна били ыраастанан хин бир туох алгыстанан хайаан ыраастанан барыхтарын сөп дии Отуйун төрдүс күнэ бүтүн көттүҥ батта дии. Онно хаһан кэлэҕин саха сиригэр? Ото бу кыһын кэлиэхпин баҕарабын саха сиригэр. Онно үчүгэйдик үлэлэһэн элбэх өссө видео контент уһулан саха сирин туһунан кыһын бу кыһын кэлбит киһи диэн токуйдубун. Ол не биир Радомирдин үлэһэ дьааппа. Аха, Радомир, аха, Радомирдин үлэлэһэбит. Оччоҕуна сюжеттаргыт локальный хоста сунтаардар эрэ хулаллар. Сунтаардар, аха. Онтон атын улуустара эмиэ устуохпутун сөп, конечно. Оленеводтар туһунан устуохпун наһаа баҕарабын. Оленеводтар быттарын, культуру, традиции наһаа интэриэһинэй дии саныыбын. Кинилэр эмиэ малочисленный народ буоллаа дии. Ол кинилэр тустарынан иһин биир кэпсиир наада дии саныыбын. Элбэх киһи билиэн наада дии саныыбын. Өскөтүн бу биэриини көрөннөр эйиэхэ суруйуохтара дии. Маны контактаргын хааларыахпыт. Атын улуустартан иин, холобура. Малочисленныйдартан, хоту улуустартан да буоллун да. Эйиҥ кытта үлэлиэхпитин баҕарабыт, эйиҥ кытта хайдах үлэлиибит диэн ыйытахтарына. Эн үлэлэһэргэ бэлэмҥин? Конечно. Уонна көрөөччүлэргэ баҕа санаан. Оту мин хаха херин иһин бир развивайся гынан баҕарар буоллаам дии. Онно биһи дьоннорбут иһин бир бачча тымныыга, бачча маннык климатка олорор ынырыктаахай стойкой дьонно диһаныбын. Уонна онтукайбытын били дальше баран иһиэххэ наада диһаныбын. Бары бииргэ бээбит бээбитигэр көмөлөһөн, хайаан биһиги ыраах барыахпытын сөп диһаныбын.